Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarli panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Aluu. Aluu. He. He. Hui, hui, hui. Hola. Kukuk. Op. He. Juhu. Nalunaaqutaq. Tallimanngorpoq. Tada! Alai, Issittormiuaratigut. Eqqaamanerani allagarsiivik takoriiginnassavara. Qaa? Takuarniaruk. Sunaana. Pissanganarpasi. Tusaasiuk. Salu! Qalipaaterpaq. Kaa. Ui! Ai, kioqarsuarsimasoq. Qalipaatit pigisakka assigiinngillat. Qalipaatat tamaviisa pinnareqaakka. Aappalaartoq orangiarlu aamma sungaartoq. Niviarsiararpaluttut pinnareqaakka. Alianaak taanna. Ila. Uaguttaaq meeqqanik atortarnikuuarput. Ii, alanngaartarnikuuarput. Ija. Ilaqutariipput. Ija. Qalipaaniartagut una taava ila. Aa, ila. Immaqami qalipaaniartagut. Aajuku pappiliarparparpassuit. A4. Ja. Nå, kisiannimi suna qalipassagatsigu? Aa, immaqa takusassaqarpugut. Ja, ilimanarluinnarpoq takusassaqartugut. Eqqaamavara aamma Gitte og Karsten takusaqarfigisussaallugit. Ja, ullumikkut. Aamma taakkua Qaqortumiinnersi. Håndboldertusi, K-33-llu. Ja. Ila. Taakkua, taakkupajuit. Alakkalaarnikuugatsigit. Taava, ja, immaqa nammineq takuinnarutsigu. Ila. Paasisaqarfigalugulu. Taanna immaqa siulliullugu takusaqarfigiinnarutsigu. Ila. Qaqortumiit håndboldertartut K-33 takusaqarfigilaartigit. Natermiitta. Uku taqqisappertigit. Mari, Qaqortup timersortarfianiippugut. Ja. K-33-kkut assammarsartartut ilagilaalerpagut. Ornitsigit? Qaa. Qaniaritsi. Sukkaniutilerpugut. KNR Issittormiuaqqat K-33-mut unammillatik kikkut sukkanerunersarpallit. Maali, sungiusaqataaqqammerputit K-33 meeqqanut assammik arsartartunut. Qanoq ippa? Nuann', ilinnummi. Uanga aamma nuannertorujorujuuvoq. Alianaappoq assammik arsarluni. Arlaannik ilikkagaqarpit? Ja. Soorlu kaajallalluni. Alloriarluni tunumut taava kaajallattarluni. Taamatut. Taavalu en, to, taava imaattortarlugu. Miloriuttarlugu. Måleriartuusaarluni. Taakkua pissarsiaqarfigingaatsiarpakka. Nuanneq. Meeraallunga håndbolderneq misilinnikuuara. Taava kisianni qitittalerama unikkama. Taamaattumik nuanninaaqqaara. Ja. Taama unammeqataavugut. Ilissi tassani qanoq ingerlavisi? Meeqqat unammivagut nuanneqaat, inequnaqaat, immaqa taakkua sisamaniit arfinillit tungaanut ukioqannguatsiarpasipput. Pikkoreqaat. Unammisatit qassinnut immaqa ukioqarpat? Anginerulaartut. Ja. Anginerulaartut. Taava målmandiuvunga. Nassillattaarama kisianni aamma isertitsillattaarput unammisagut. Uanga sungaartoqatikka ilagivakka, taava unammerujoorpugut. Inequnat. Ja. Ja. Kikkulluunniit håndboldertalersinnaapput. Nuanneqaaq aamma ilikkagassaavoq. Ja. Ja. Nå, meeqqat, takussuugut. Bye. Bye. Oo, håndboldersualaarassi. Ja. Nuann'. Trænersuaq. Illit sulialerpit? Tassa. Arsaq. Illit? Timersortarfik. Aa, sooruna? Timersortarfik takoriarakku. Kisianni qangali titartaagama nalunarsisimavoq. Aa. Suu. Illit titartaaqqammeravit? Asukiaq naamik. Arsagavit? Uu, ii, arsagavoq. Ka uanga nalunanaariga titartaaqqilluni. Aa. Titartaarpiarniajaruit? Aa, immaqa K-33-miut titartaasarput. Ila. Katak, uanga nalulaarak. Suliorpit? Illup. Aa. Oj. Suli matulinngilara igalaal. Illuniulik. Una takinaarakku. Illuniulik. Isigaliarniarit. Isigaliarniarit. Ila, illunioqartikkukkumi immaqa. Taava uanga aamma una arsaatiga. Immaqa nuilaarluni. Immaqa. Aa, qalipallalaarlugu. Suu. Immaqa aamma utaqqiisaa allat kiitak takusinnaavara. Qa? Ila. Kila Carsten, takulaartigit. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Kate, tusaalaaruk. Kaa. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkuluku taakku. Karsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani kamma inerparpaasara. Ilumoqqinnaq Kate. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Kate! Illunnguamik isooqqaliapputuli qaapalaannga. Karsten aapillertipparma. Oppimi maani illuteqarpugut. Nammineq Sanaq maaniippullu. Steffi, Barbie, Pasi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit illuanut nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit illuanut nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Tada! Hallo, Karstenip Gittellu allagarsiiviannut isiginnaarluarisi. Ha? Unalu allagarsiivik pikkunaatsuunngilaq. Aa? Nunarsuarmi apeqqutit tamarmik maani apeqqutigineqarsinnaalluarput. Ilumoorputit Gitte. Ila, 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 silagingaaramilu. Hop. Ha? Hov? Ha? Seriaarsukassilluni taanna. Utaqqilaarli. Susoqartoruna, Musti? Nå, naamik, affarlikasiat qinngarnaannavik, kamannaannavissukasik, allamik, naamik. Aa, aamma sugami? Aa, tassani ippassaq nukappiarpiluusaaratta. Paasiusaarluta taava tilluartorakku. Ha? Kiinaatigut, asuli nuannarinnarlugu. Taava imatut tillukkakkuupput. Taava kamassuataalerluni tilloriataarama kiinnakkut sakkortoorujussuarmik imatut. Aa. Ila ingasak. Ima, soormi issiarujoorlusi kaffisorujuutaa oqaloqatigikkussi? Ja. Nej, uanga taamaattukasoq oqaloqatiginnavianngilara. Aa! Takkak. Aa, nuannarinngivippara inuit kamaakkaangata. Nuannaarunnaartarpunga kiisa. Ilumut, uanga aamma. Nå, atuaasartoq ikilerpara immaqa qimmatsissinnaavaatigut. Aa, allaat najorama soorlu biili aqqusinermi. Angallaffimmi siggaqattaartut. Annersaasulluunniit. Das war gar. Aa. Whoops. Taava apeqqummik nuannersumik. Hej Karsten Gittelu. Anaanama sorsuttuusaaqqunneq ajorpara ulorianarmagu. Ilumoorpa? Aamma anaananga taamatut oqartuaannarpoq. Kisianni naluara misilinnikuunnginnakku. Pinnguaatigalugit niviarsiaq kisimi pinnguaqatigeqqusaavakka. Soorlu illit. Uangaluunniit sorsuttuusaarnikuunngilanga. Kisianni misilikkusussinnaavara. Ilumoortumik. Misilinnikuunngisaannarpisiuk? Nuanneruloorpoq. Nalunngilaa uanga qanoq ittarnersoq. Nalunngiliuk, Bobby? Bobby, ilumoortumik uloriananngila? Soorunami, ilumoortumik aallartittarpugut soorlu asuligooq uanga nilliaguma prinsimut sorsunniarlunga tunniuppunga. Kinaana allaasersortoq? Qaa, prins eqqissilaariarit. Prins pinnguaannartugut una. Sorsunniarpugut. Aa, taava kikkut ilerivakka? Qaa, prins eqqissilaat. Sorsunniarluni suli aallartinngilaq. Nassiussuillungaanniit aallartilersunga. Naamik, oqaloqusaaqqaannarta Bobby. Sorsuttaajuaannaq massakkut. Ja, isumaqataavunga. Takutiinnassavarput sorsunneq sunaanersoq. Aa, kisianni uanga Gitte ilaginiarpara. Ja, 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 ja. Aa, ilumoortumik. Taava Prinsi ilagissavara. Sorsuttuusaarnermik naloruloorpoq. Ajunngilarmi taava sakkuarneq nutaarsuaq takuniarsiuk. Nila! Sakkutooqatigiit kasserfigivatit, ilariippugut, kasserfigisussaanngilarma, haja. Nå. Aa, uangaliaasi. Aa, tusaalaariaritsi, sorsuttuusaarniarutta tamatta immitsinnut unammiinnarta, taamaanngippat uasussa. Okay, taavami immikkooqqanniarta, kisiannimi qanoq iliussaagut? Suu, taava arpasaqattaaginnassaagut immitsinnut pisariniarsariluta imatut. Piu. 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 Aap, soorlu imatut. Okay, piareerpisi? Sorsunneq aallartippoq. Massakkut. Aa, aallaavakkit, Prins, ilaajuinnaarputit. Naamik, taqikkama eqqunngilarma, bazooka tigorlu eqqorpakkit, puu! Ima, ima, illersuutiga, ima, asimaakku, eqqunngitsoorparma. Sui, Karsten. Undskyld. Ei, Karsten. Ujaraannga. Ai. Assat qummut, Puski. Karsten, Bobby, Prinsiluunniit takunngiligit? Naamik, naamivik. Naamerluinnaq. Takunngilakka. Sunaana? Imaat, nualaaginnartungaana. Achu. Sunaana aamma? Ja, aamma. Achu. Hau, sunaana? Karsten. Ai. Ala. Paasisaangajak. Ila. Hej, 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 hej. Susoqartoruna? Prins nuiortarpoq, kiiriasaartaamik annernaruloruloortumik. Prinsi tassa. Pinnguarusukkunnarpunga, ilumut taamaassaguni. Uanga piumajunnaarpunga. Karsten nassaarisinnaanngilara. Eqqumiik Puski taama nuatsigisoq. Assa. Aa, aajuna. Assanik, assanik. Ai. Aa, aamma Bobby Prinsilu paasikasinngorput. Sorsunneq unitsinniartigu. Qaaniarit, Karsten. Naasunik sapigaqarnera qisuariarulooqqaleraluarpoq. Puskimissiassaalersunga. Avalequtikkaami lattoortippatit. Uanga sorsunneq nuannarinngilara. Aap. Tassa sorsunneq unippoq. Tamatta kammagiileqqippugut. Aamma ilissi. Bobby Prinsilu. Aap. Karsten, erinarsoriaannassaagut. Suu, erinarsorlunimi kamaatilertoqarneq ajorpoq. Aappi. Aatsaat siutimi eqqaani erinarsoraangavit. Hej, hej, hej. Ilami kammagiileqqissavat imaluunniit? Taamaassinnaavit. Qaariaat eqissavakkit. Sorsulluni, pinnguarluni, asulaarluni. Aa, asuliinnaq. Aallaanissaq, paarrunnissarlu pinnguarluni. Ilumut Kile. Qinngasaarunnerlu, sorsunneq pinnguaannaavoq. Toqqorsinnaaginnarputit. Naa, Karsten, pikkunaappoq. Sorsunneq ajorpoq. Kammagiinniarta, allamik pinnguarluta. Sunami? Soormi nakorsaq? Aa, uanga pikkunaagaara. Unittakattajaaq. Okay, taamaaliorsinnaavugut. Yes! Aap, nillianeqqusaatilaariarta. Aatsaat, neriorsorsinnaagumma assiutinnut nilliassanngitsutit. Aappi. Ikunga sammillunga nillialerpunga. En, to, tre, nu. Ajunnginniarisi! Kamaassutiginngilara ulluunniit ila. Aap. Aap. Una qorsununngulivippoq. Uanga aappalaartoq atorpara. Aappalaartoq. Uanga eqqaamassanni. Timersortarfiit. Aa, Gitte Karsten naammassissimavoq. Aa. Ia. Naanerannut. Taamaal. Timersortarfiit. Aa, eqqaamasartakkakka. Tungujortuunngikkunik aappalaartuusaramik. Taava una aappalaartumik qalipakkiga. Uu. Tada! Pakkalila, pakak! Uanga una qorsununnguppoq taku. Takusiuk. Haami. Imaappoq. Taava naqittariaqarlugu. Nå, immaqa inngigissaammi taava inngigissaarneqarsinnaagaluarpoq. Ila, immaqa illit meeqqat atuarfianni atuagaassivinni nassartarnikuuviuk? Ima. Inngigissaat. Inngigissaat. Eqarluusaassivinniittarnikuuvoq. Ila, uanga aamma. Taava aamma eqqaamavakka imaattut inngigissaavit ikkuteriarlugu. Taava. Ia. Taamaat. Naa, imatut. Naa, imaak. Imatut. Imatut. Smooth. Nå, kisianni aamma ila nuanni Carstenikkut Gittelu. Sorsuttuusaarneq pillugu oqaluttuartut. Imatut. Sannas. Arsangava. Aamma allaanngilaq ila. Saanilu. Uu, taanna Saanilu spillimiittoq Mario Kartimi. Mario Kart. Meeraalluta. Taanna pinnguartarnikuuarput. Taava sorsuttuusaarsinnaasarput Saanilunnik milloorlutik. Saanilu atortui. Uaa. Atortui. Qanormaa. Assiaqutaa. Illersuutaa. Ja. Suu? Aamma ila soorlu atuarfimmi pinnguarluni. Aamma soorlu holdikkaarluni. Alasimi iligiikkaarluni. Ila. Taavalu arpattagiarneq. Arpattagiarneq. Imaluunniit Anaalerunneq. Anaalerunnermik aamma taaneqartarpoq. Taava patseq paalugu. Pum! Imma? Aamma ila taanna soorlu. Immaqa ilinniartitsisut toqqaasaqattaarsimaguni kinaassanersoq. Taava soorlu nalusaq iligileriataarlugu taava kammagiilerluni. Kammagiilerluni. Ja. Ilissi kammattaartarpisi aamma imaluunniit imaattarpisi. Ilaasinnaavunga. Kammagissaagut. Imaluunniit kammagiitta. Pinnguarta. Uu, sorsuttuusaarta. Nuannersumik. Imaluunniit taamatut. Uagut ila aamma kammagiippugut. Kammagiit. Titartaaseq. Taava uanga niulequsuppara aamma. Tuut. Uanga isigasaattuartoq. Meeqqat. Taava aqua, mikisuaraq. Saattuaraq. Takuuk. Takuuk, saattuaraq. Isigai. Taava. Immaqa paasinarpallaanngilaq. Qanortoq. Aajuna. Taava nujaqarpoq. Niviarsiaranngortippara. Takuuk, immaqa nuisalaalaarpoq. Taava aajunniaqu. Ila, Maali. Ai. Neriffissanngorpasippoq. Ila, meeqqat. Issittormiuaqaqatigut. Nerilluarisa. Ila. Nerilluassaagut. Angisuunngorniassaagut. Nukittuunngorniassaagut. Håndbolderutta allat. Timersoruttaluunniit nukittunerulerniassaagut. Oqilasuunngorniassaagut. Una tigussavara. Atuakkanik alliaquteqarnikuuvugut. Taamaassinnaammata. Nå. Nå. Ila. Ja. Una tukerusunnaammat. Misileriaruk. La, la, la. Qimippoq. Maali. Skooqarnanga aningajav. Isersimmat taannaallutik aningajav. Taamaattoortartungaana. Bye. Ikunga bye, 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 bye.